Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siak ni Mr. Lonely. Ti pagayamyo a patinayon a malmalday. Ngem ammok, saan laeng a siak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkuana ti panagliday. Nagduduma a paspasamak. Nagduduma a pakaigapuan. Ngem mamatiak nga iti let-ang ni liday, adda met masirmata a ragsak. Nangruna no adda gundaway a mangyebkas iti liday a mangsalsallukob kenka. Awisenkayo ngarud a makipaset iti daytoy a programa tapno inkay yebkas ti an-anek-ekenyo ket agbalinda nga ulidan kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Freda iti probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, nagtaudkami iti nakurapay a pamilia. Siamkami nga agkakabsat, ket siak ti inauna. Gapu iti kinarigat ti panagbiag, inkarigatak ti nag-abroad. Ket babaen iti asi ti Dios, napagasatanak. Ket bayat ti kaaddak iti abroad, naam-ammok ni Dencio. Padak met la nga OFW. Ket isu ti nagbalin nga asawak. Adayo nga in-inauna ti asawak ngem iti siak, Mr. Lonely. Naglabas ti tawen, inkeddengmi ti agawiden ditoy Pilipinas, ket nangbangonkami iti negosio. Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam a Freda ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Yes, forgotten. Oh, how I wonder, how is it I fade? Uy, naglawa toy kabarbaro a computer shopyo, a, Manang Freda. Saan met unay, adingko. Ay na, makapaapal a talaga, Manang. Nakaasawaka iti big time. Uray la kadi asawam, ngem nadiskarte iti biag, ken nasingpet pay. Kaya, Manang. Pabulodandak man iti kuartayo. Uray 2,000 laeng. Ha? Ni, pangaramatam manen iti kuarta aya, Tony? Ay, ket paggatangko a iti masapsapul idiay balay. Siempre, igatangak met iti naimas a sidaen dagiti dadakkelta. Ta napilida met iti sidaen no dadduma. Ala kadin, Manang. Dika agim-imot. Ta saan a nasayaat ti naimot. Sika ti naparaburan iti grasia. Isu a mangibingayka, Manang. Sika ti inaramat ti Apo nga instrumento a mangtulong kadakami a kakabsatmo. Kasta metten dagiti dadakkelta. Sige. Mabiit laeng ngarud ta ikkanka, Ton. Ay, ni Tatang. Hello, Tatang. Kumustakayon? Nakaawagkayo met. Anakko, Frida. Umayak man agpasiar inton bigat dita balayyo. Ay, ket wen a, ikuyogyo ni Nanang. Ay, saanen, ta masadut a magna. Siak laeng ti umay, ken saanak nga agbayag. Pumanawak met la a dagus ta umayak koma bumulod iti kuartam, anakko. Ha? Ni, pangaramatanyo iti kuarta, Tatang? Igatangko man kadagiti masapsapul ditoy balay. Ammom metten ni Nanangyo, napili iti sidaen. Agmisuot no itlog laeng ti masida. Inikkak metten ni Tony iti paggatangyo iti kasapulanyo dita balay, Tatang. Naggapu ditoy balay ni Tony idi kalman. Inikkak iti allowance-yo dita balay. Ania? Ne, awan met ti ginatangna, anakko. Ania? Ay, ket damagenyo kenkuana a, Tatang. Ay, sige ngarud. Ta innak sapulen ti adim. Bye! Bye, Tatang. Ay, unay la ketdin aya. Freda, honey, umayka manganen, nakalutoakon. Ha? Ay, wen, honey. Umayen. Siak la koman kadagiti kakabsat ken dadakkelko, Dencio, ha? Awan met ngamin ti sabali a kamanganda no di siak laeng. Awan problema kaniak, Frida, honey. Talaga kasta. Tulongam ida a, ta sika ket ngarud ti addaan. Maawatak dayta. Mababainak kenka, Dencio. Ammok a saanka a naimut. Ngem makariknaak latta iti bain. Nangruna no agsasaruno ti panagdawatda iti kuarta kaniak. Agingga kadi ita, ket awan pay trabaho dagiti kakabsatmo, honey? Awan pay ngarud, honey. Padak met ngamin ida a saan a nakaleppas iti panagadalna. No kayatda, ikkanta ida iti pagpuonanda nga agnegosio tapno adda met paginkamanda. Ha? Okay laeng kenka, Dencio? Wen, ta awan met anakta a bibiagenta. Isu a tulonganta dagiti dadakkel ken kakabsatmo. Tapno adda met pamataudanda iti Aka ditoy sugalan, Tony. Aniaka met, tay? Adda gayam inted ni Freda a kuarta kenka, ngem binukodam. Ayanna ngay? Mangibingayka met, a. Huh, malas. Naabak, Tatang. Aniaka met, tay? Dinak pay imbatsan met iti pagtayak. Managimbubukodka met. Inkay met dumawat ken ni Manang a. Kuartak la diay dinawatko. Wen a, ngem imbaga ni Freda nga amintayo iti dayta. Nasakit ti ulok, Tatang. Na. Diyo koman degdegan ti sakit ti ulok. Awanen ti kuartak, naabaken. Mano ti utangem, kabagis? 1,000 laeng, kabagis. Bayadanto kano ni Freda inton agtapos. Ay sus, naurnongen ti utangyo, kabagis. Saan a bale koma no kuartak laeng. Ngem saan met ta kuartami nga agasawa. Dika madanagan, kabagis. Sikanto ti unaenmi a bayadan. Daytoy. Bagaanyo met ngamin dagiti kakaanakak a ta sumapulda iti panggedanda, kabagis. Awan la ngaruden ti trabahoda. Nalaingda pay nga agbisio. Uray ni bayaw, idiay la sugalan ti ayanna. Ay. Dikay la maasian ken ni Freda. Naimbag a ta awan anakda iti asawana. No awan ni Freda a kaanakak, kasano laengen ti biagyo, kabagis? Wen ngarud, kabagis. Ala, alaem ngaruden ti ut-utangem, ta rummuarak metten, kabagis. Agyamanak manen. Kaya ta adda kakaanakan. Adu ti ibagak kenka. Umayko bayadan ti utang ni Nanang kadakayo, Auntie. Ay, pasensiakan, balasangko a. Kasapulak met ngaminen, isu a kapilitan nga agsingirak. Siak ti agkiddaw iti pasensia, Auntie. Ngamin, ik-ikkak met iti kuarta da Nanang ken Tatang. Ngem no apay a makautangda pay la kadakayo? Ay, kasano a dida mailumlom iti utang? Ket mannugalda met amin, kaanakan. Wen ngarud, Auntie. Mababainak ngaruden iti asawak. Nakuna pay ketdi ni Dencio nga ikkanmi ida iti pagpuonanda iti negosioda. Ay, ket nasaysayaat pay a no kasta. Tapno saan la a dayta dumawdawat iti kuarta ti ammoda nga aramiden. Ngem nay, dimo ited ti kuarta kadakuada, Frida. Ha? No aniaman a negosio ti pampanunotem nga ited kadakuada, sikan ti mangirugi. Ta no itedmo ti kuarta, awan lat ammokon, kaanakan. Sigurado nga agpukaw a kasla asok, ta idiretsoda iti Puesto idiay ili. Aglakokayo iti karne, Nanang. Dakamin ti makaammo iti puonanyo. Ay na, agyamanak, Dencio barok. Ay na, nakababain pay kenkan. Maymaysatayon a pamilia, isu nga agtitinnulongtayo. Ken gumatangkami iti burias a taraknen ni Tony. Ta no dumakkeldan ket mabalinen a maparti, dakayonton ti mangilako idiay tiendaan, Nanang. Ay na, nagsayaaten, anakko. Agyamankami a talaga. Nasaysayaat met laeng no adda pagsapulanyo, Nanang, tapno adda allowance-yo iti inaldaw. Ay na, nakasingsingpetkayo nga agasawa. Isu a nasaliwanwan ti panagbiagyo, ta saankayo a naimut. Basta aywananyo ti negosio nga itedmi kadakayo, a? Wen, Freda, ikarik, anak. Nabayag a sangayd immay da Nanang ken Tatang. Kasta metten dagiti kakabsatmo, Freda. Kumustadan? Ken kumusta dagiti negosioda? Okay siguro, a, ta awan met awagdan. Sada met la umawag dagidiay ket no adda kasapulanda. Ngem awan met awagdan. Isu nga okay siguro ti pagsapulanda. Nasayaat ngarud no kasta. Ngem awagam ida, ta ammuem no ania ti kasasaadda. Wenno saan, sarungkaranta ida idiay balay. Sige. Sarungkarantanto ida inton adda waya. Aw, dikay man naglakon. Ay. Kunak a dumagasak iti karne itay idiay puestoyo ngem nakaserra met. Dikay sa met aglaklakon, kabagis. Ay, saanen, kabagis. Awanen ti mailako. Lugi negosio. Pautangannak man ketdi iti pagpuonak, kabagis. Ay sus, unay met daytan. Nalugikayo a dagusen. Masuronak ngarud iti sugador nga asawak. Ay, daytan ti ibagbagak, kabagis. Ket tay taraken ni Tony a baboy ngay. Mangpartikayon a ta isu ti ilakoyo idiay puestoyo. Awanen a. Naisugalen, kabagis. Kasta la a kanayonen. Tunggal makisugalka, maabakka. Kitaem, nalugin ti negosiotayo gapu kenka. Aniat maaramidak ngay ket naabak ngaruden? No siak koma ti nangtedanyo iti kuarta, nangabak koma. Ngem ni Tatang met ngamin. Gunggonayo, a. Maysaka met, Tony. Uray met ti naglakuam iti baboy, insugalmo ket naabak. Bumawiakto, a. Ay na, kasano daytoyen? Panagbabayad manen iti bill, ngem awan kuartatayon. Di awaganyo ni Manang Freda. Wen, awagam, baket. Ngem dimo ibagbaga nga insugalmi ken ni Tony ti kuarta. Ay, mabainakon. Dakayon ti mangawag no kayatyo. Na. Sigurado nga agunget daydiay. Kababain ken ni Dencio. Dakayon ti umasideg kadakuada. Ay, mabainak met a. Sikan, Tony. Mabainak met a. Ngem, ania ngata no isaldatayo laengen toy lote ken balaytayo? Ta isun ti pagpuonantayo, Nanang, Tatang. Ay, wen ania. Sige, kayatko dayta. Ay, saan? Kasano no saantayo a masaka? Di awanen ti pagnaedantayo. Ay, diak kayat. Baket, siak ti padre de pamilia. Isu a siak ngarud ti rumbeng a masuro. Isaldatayo toy balay tapno makanegosiotayo manen. Hello, Auntie. Hello, Freda, kaanakan. Adda napateg nga ibagak kenka. Maipapan kada nanang ken tatangmo, kasta met ken dagiti kakabsatmo. Ha? Apay, Auntie? Ania't napasamak kadakuada? Awan. Ngem tay intedyo a pagbiaganda, awanen. Insugaldan. Kalpasanna, inlakodan ti lote ken balayda. Ania? Idi damo, insaldada. Ngem idi kuan, nagpanayonda manen iti kuarta iti nangisaldaanda. Isu a ginatangdan. Ania? Ay, unay metten dagita a tattao. Dua a lawas laengen ti naited a pawaywayda nga agnaed idiay balayda. Isu nga agawidka ta kasaritam ida, kaanakan. Wen, Auntie, ket agyamanak kadakayo. Unay kayo metten, Nanang, Tatang, isu ngarud nga inikkandakayo iti pagbiaganyo tapno saankayon nga umutang. Ngem ania't inar-aramidyo? Apay nga inlakoyon toy balayyo? Sadino pay ita ti pagnaedanyo? Anakko. Anakko. Ket sika met, Tony, dika agnaknakem. Imbes a makitinnulongka kaniak para kadagiti kakabsatta ken dadakkelta, ngem ania't ar-aramidem? Manang Freda. Unay kayo metten! Diyo pay ammo met ti makitinnulong! Dakayo la ngaruden ti matultulongan, ngem diyo met ammo a kailalaan dagiti maited a tulong kadakayo! Ay, pasensiakan, anakko. Sika laengen ti ammomi a pagtamanganmi. Ala, huston, Freda. Dika nagsangit. Dakkel ti balayta. Idiayen ti pagnaedan da Nanang ken Tatang. Kasta metten dagiti kakabsatmo. Ita ta addakayon ditoy balay, Nanang, Tatang. Masapul nga amin nga ibagak ket agtungpalkayo. Ay. Anakko. Diak kayat nga agsugalkayo manen, Tatang. Ket diak met kayat nga umutangkayo, Nanang. Ket ti kayatko, ditoykayo laeng uneg ti balay. Agdalus, agluto, ken aglaba laeng ti aramidenyo ditoy. Wen, anak. Anakko. Ket sika met, Tony, agtrabahoka iti computer shop. Kasta metten dagiti dadduma pay a kakabsatta. Masapul nga agtrabahokayo. Diak kayat nga adda agsenyorito ken agsenyorita ditoy balay, ta kababain iti asawak. Ditay koma gundawayan ti kinasingpet ti asawak. Wen, Manang. No labsingenyo ti pagayatak, agpipinnasensiatayo laengen. Ngem dikayon kayat a tulongan. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Manipud idin, saanen a nagsugal da Tatang ken ti kabsatko, Mr. Lonely. Ket nagtungpalda iti bilinko kadakuada. Nagtitinnulongkami nga agkakabsat. Nakitak ti panagbaliwen ti kabsat ken dagiti dadakkelko. Isu a natignayak a gimmatang iti bassit a lote ken balay a pagnaedanda. Adda metten bukod a pamilia dagiti kakabsatko. Toy pagayammo, Freda. Naisangsangayanka nga anak ken kabsat, pagayam a Freda. Kablaawanka. Ngamin, uray adun a kuarta ti linustay dagiti dadakkel ken kakabsatmo, saanka latta a naupay a nangtulong kadakuada. Agingga a nagnakemda. Ala, itultuloymo ti kinasayaatmo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Freda iti probinsia ti Benguet. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.